Dzina la Tati, ndira Mwana, ndira Mzimu Woyera. Amen. Limbani mtima ana anga. Pemphani kwa Mulungu chifukwa Iye amene adakulangani chotere, yemweyonso adzakukumbukirani. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndiloweruka pa 4 Oktoba chaka cha 2025. Ndipo tikukondwerera Francis wa kwa Asisi Woyera, Francesco wa kwa Asisi Woyera, amene moyo wake mwa zina amatiphunzitsa kukhala anthu odzichepetsa, amatiphunzitsa kukhala anthu oganizira anzathu, amatiphunzitsa kukhala anthu osamalira chilengedwe. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Baruch, mutu wa 4 ndime ya 5 kulekeza 12 kudzawerenganso 27 kulekeza 29. Limbani mtima anthu anga, ino amene mmaveketsa dzina la Israeli. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Susan Kengere kuchokera ku banja loyera Chilinde Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 69. Chilimbi chathu tikuti chauta amawamvera anthu osowa, ozunzika aone zimenezo ndipo asangalale. Inu amene mukufunafuna Mulungu mulimbe mtima, paja chauta amamvera anthu osowa, sanyoza anthu ake omangidwa ndi unyolo. Kumwamba ndi pansi, nyanja zonse zoyenda mmenemo zitamande Iye. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Baruki. Chauta akuti, limbani mtima anthu anga, inu amene mumamvekesa dzina la Israeli. Adakugulisani kwa anthu akunja, koma osati kuti muwonongekeretu. Mudakwiyisa Mulungu, nkuona adakuperekani kwa adani anu. Munaputadi mlengi wanu, popereka nsembe kwa mafano. Malo mozipereka kwa Mulungu, mudayiwala Mulungu wamuyaya, amene adakulerani. Mudamvesa chisoni Yerusalemu, amene ali ngati mayi wanu. Iye adaona ukali wa Mulungu ukukugwerani, ndipo adati, mveserani, inu anthu okhala pafupi ndi Ziyoni. Mulungu wanditumizira mavuto akulu. Ndidaonerera ana anga amuna ndi akazi akutengedwa kupita nawo ku ukapolo, kumene Mulungu wamuyaya adawatumiza. Ndinkawalera ndi chimwemwe, koma powaona akutengedwa ukapolo, ndidamva chisoni ndi kulira misonzi. Ndiye wina aliyense asakondwerere mavuto angawa, pamene tsopano ndili wamasiye, ndipo ana anga ambiri adandisiya. Ndidakhala choncho ndekhandekha chifukwa cha ana angawo, popeza kuti iwowo adasiya malamulo a Mulungu. Limbani mtima ana anga, pempherani kwa Mulungu, chifukwa amene adakulangani choteroyo, yemweyonso azakukumbukirani. Monga mwakufuna kwanu mudasiyana ndi Mulungu, momwemonso mutembenukire kwa Iye. Mufunefune ndi mtima wanu, pakuti monga momwe Iye adakugweserani,
m'mavuto, momwemonso adzakupulumutsani. Ndipo mudzakhala osangalala mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo anthu 72 aja adabwererako ndi chimwemwe nati, Ambuye, ngakhale mizimu yoyipa yomwe imatigonjera tikayilamula m'dzina lanu. Yesu adawawuza kuti, ndinaona Satana ali kugwa ngati mphezi kuchokera kumwamba. Ndakupatsanitu mphamvu kuti muziponda njoka ndi zinkhanira ndi kumagonjetsa mphamvu zonse za mdani uja. Palibe kanthu kamene kangakupwetekeni. Komabe musakondwere chifukwa choti mizimu yoyipa imakugonjerani, koma muzikondwera kuti mayina anu akulembedwa kumwamba. Nthawi yomweyo Mzimu Woyera anadzaza Yesu ndi chimwemwe, mwakuti Yesuyo adati, Atate, mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudawululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu ophunzira ndi anzeru. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina odziwa mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina odziwa Atate kupatula mwana yekha, ndiponso amene mwanayo afuna kumuwululira. Pambuyo pake Yesu adatembenukira ophunzira ake nawawuza iwo okha kuti, ngodala maso anu amene akuona zimene mukuonazi. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi mafumu ambiri adafunitsitsa kuona zimene mukupenyazi, koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene mukumvazi, koma sadazimve. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. The heart of Christian joy is not in achievements, is not in fame, is not in so many titles that we may accumulate. The heart of Christian joy is full realization that our names are written in heaven. Pamene tukondwerera chaka cha Francis Oyera Ankhoswe yathu. Timangoti Ankhoswe yathu, para Francis ambiri sidudzoti makolopo sankha adasankhadi limene. Koma Francis Oyera amene anabadwa mchaka cha 1182 mpaka 2026 adakana chuma cha kwawo chifukwa choti atsatire bwino mthenga. Bambo ake amafuna iye apange zina, akhale wa business, azatsatira kumene azipita. Francis amapanga zosemphanitsa. Bambo ake akachoka ku business ndi chuma chawo, iye akuti amangotapa kumagayira amphawi, kuwapatsa amphawi. Mpaka bambo ake kuona wani mwana akukana za business, chachiwiri akungomwaza chuma, adamuza kuti usiretu, ukapanda kutero uchoka pa khomo pano. Ndauti Francis adanena kuti good and fine, I leave everything, I leave your house, I leave your cars, I leave your business, I leave even your clothes. Adadachoka mmene aliri. Chifukwa cha mthenga wabwino, kulolera kusiya zina zake kuti antsatira Ambuye. Iyeyu amatiphunzitsa kukhala a simple life, simplicity. Ndekuti chani? Kusafuna kudzikundikira zinthu. Pena mawu Ambuye chakuti amati ngati tili ndi chakudya ndi zovala zimenezo zitikwanire. Koma tumuone anthu timango kudziunjikira zinthu zambirimbiri. Francis amati a simple life. Ndipo zimene tili nazo zonzoti tigawane ndi amene alibe anthu osauka. Ndeti kamakamba za kusauka, ndife anthu osauka mnjira zosiyana-siyana. Ena titomaoneka ngati tili nazo, ena ndife osauka mmutu, ena ndife osauka mmaganizidwe, ena ndife osauka kumaubale, ena ndife osauka tilibe mtendere. Lero Francis akuti tigawane nawo amene alibe zimene ife tili nazo. Kenaka amatiphunzitsa kukhala ndi mtima okonda kusamala chilengedwe. Ambiri mwa ife we are good at kusakaza, osamabwezeretsa zimene tinagwiritsa ntchito. Ine ndimakonda amodzi mwa mawu ake adanena kuti preach always, if necessary
with words. Nthawi zonse tizilalika ngati nkotheka tilalike ndi mawu. Tikafika mu mthenga wabwino, Ambuye Yesu akukumana ndi anthu 72 aja amene adawatuma m'madera osiyanasiyana. Nde anthu aja akubwerako, they are reporting mosapeneka konse, atanyamula nthambi zawo akujirira, zayenda, zatheka pajatu anthu amati akapambana, amabwera akuimba ndi chiwoye. Ngakhale ife mmene timachitira tili ku primary tikagonjetsa anzathu, ngakhale tikaluza koma kuti tikafike ndi molalo ndi timauzana kuti tikamakafika tizikayimba kuti tikanena chiyani kwa hedi. Tikanena kuti tawina. So iwo jakubwera kuzapanga report. This is our very first lesson in the gospel passage. Kunena kuti moyo uno every day ndikadzuka ndizipanga report kwa iye amene anandituma. Lero limene kwacha pa 4 October Ambuye Yesu atituma. Ndipo kukamada madzulo, let us go back to him and the report. Munandiuza kuti ndipite kumisa ndaenda ko chotere. Munandiuza kuti ndipite ku business ndaenda ko chotere. Kamwa bako report to him kuti Ambuye ndaba koma ndinachita zibwana sindidzabaso khululukireni. Ndokonzeka amatimvetsera. Mmapanga report chani kwa Jesus. Ambiri mawu mopanga report timangomdandaulira lero palibe chakuti. No, this other day surprise God, if at all God can be surprised. Ngonena kuti Ambuye lero munandituma zakuti ndapanga mwakuti ndithandizeni ndipumune mwamtendere kuti mawa mukandipatsa ntchito ina ngati nkotheka ndikayigwire. Nde akuti anthu aja amasangalalira kuti ifetu mizimu timati tikayilamula m'dzina lanu. Mwinaso panali ena okokomeza kuti fire how do imatuluka imatimvera. Then Jesus is saying no, don't celebrate because mutena kuti mmachita zozizwitsa, rather celebrate because your names are written in heaven. Musangalale kuti mayina anu akulembedwa kumwamba. Chimene afuna kutsindika apa Ambuye Yesu ndi chani? Nthawi zina timasangalalira zinthu zonse zenera sangalalira. How do we measure the success of our mission? How do we measure the success of our family? How do I measure the success of my priesthood? It's not about achievements. Aliko mapali shiena zonyadira Ambuye ziyaye mzimu wause ndi mtendere. Amafuso ngati amenewa. Kuti mmanyadira chani? Ukamva parishi sinanga ukabwera Ambuye episkopi pa parishi timafuna taonetse kuti panopa tamanga holo, tagula mabasi awiri, komanso panopa tili ndi chimanga matumba 800, kuthumba ku banki tili ndi ndalama 22 million. Ndi zabwino chifukwa kuti utumiki uyende monganso mwezi wa chibalalitso njira ena nkusonkhetsa ndalama. Komano our real success ifeyo ngati ansembe tiyambe ifeyo izikhalena kuti Ambuye chaka chino mpalishi anu ino tabatiza anthu 2000. Anthu maukwati amanga, ana amene alandira ulimbitso ndakuti. Chaka chino anthu amene ayamba class akatukumeni alipo 250. Imene chende true kuti anthu akubwera mu mpingo wa Ambuye. Even in my life I should be able to say Ambuye sabata ino indalandira sacrament lakulapa kanayi ndikuthokozani munandilola kutero. Koma zinthu zina zimene timanyadira nda ifeyo palishi athu aife simasewera. Mwina muli pa kwaya athu. Kunena kuti mmalandira ndangati ma sacrament. Popeza kuti mwina kwaya anthu 50, mwina amalandira nda anthu 4. Koma kwa imeneyo mwezi uliwonse mwina so ndatalikitsa sabata iliyonse imatulutsa new uniform. Tidakamba kale za ma uniform mu mpingo. Bungwe la mairi kumane kwa kuti avala Monday yakuti Tuesday yakuti nzabwino ifeso zimatisangalatsa. Koma chimwemwe cheni chizikhala wina kuti kunsonkhano kuja ati ansembe anatopa ndi kulandiritsa sacrament lakulapa. That's the true joy imene timakhala nayo. Koma osati tikompa kusonkhana azimayi anachena ndipo kunali kumachitsa. Ayi. Muzisangalala kuti mayina anu akulembedwa kumwamba. So pamene tikunkondwera Francis Soyera popanga juxtapose mthenga wabwino, Ambuye Yesu afuna tionetse kuti poyamba tichepetse mtima wakunyada, tikhale ndi mtima wakudzichepetsa. Chachiwiri, tisasangalale ndi zipambano zooneka ndi maso. Tisangalale kuti kuzimu tikutembenuza anthu angati. Kapena ine mwini Mulungu akundiona ndi maso otani. Tipemphererane wina ndi nzake tsiku la lero kuti Ambuye Mulungu wathu atidalitse kukhala anthu osafuna zambiri, koma zimene tili nazo zifikire anthu ambiri. Monga anachitira Francis Soyera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.